watching. You are watching. You are watching. You are watching. You're watching Mibawa Television. Mibawa Television. Mibawa Television. Creativity. Creativity. Creativity that dazzles. Kuyarayara pakabwera customer kumuka pamuyezera kabisala kani chatuifuta kani chimkona ngati ndiyopheka kani chimaona ngati ndiyopheka ati pano akwavuta ata 1000 ya polisi ata kumabwera kunosa chipesa ndizili kuti tisenge bizinesi tiyimike chifukwa cha nkhani ngati imene siyigwire mwa uzikhalapo mpa tizibisala kuti tingofunzomera kuti wabwera ndani eya. Komanso timaonesesatu fakuza kumabwera ndi nyama. Iyayi, akabwera munthu osapukuluma kumusiya tinoti anali yekha kakapita 5 minutes oti anali yekha. Muike bwinobwino, mutenge koma wina kuti tipite kale nawo. Ya khale poonekera apo kuti akati mwewu tizimuona pansi. Eya. Ukalinzanga weni weni lelo lino pakai uso wako mpezanga okongola lwakali ovala mozisama olemekeza maso inwandebe mukama machi simwera nyumba tiyanaho akunivuta napetikufuna ti zikolonse likamaputika simakala zompeka komasitose tikuvutika nanangosangalala. Ndipena ndikakuona nimangolila mwana wanga iwe unabadilika bendera chabe. Tanjalosavuka mwanange usalile chonde. Ai ai sojo satema umoyo wina kumwamba kati kumwamba alipo maukwati inekayesetsa ukhala oyambirira nampa wa kukufunzira ukakhale mkazi wanga ndipo singatopitiriza ndekakani inachitikadisojatanea. Kuyambira ubwana tapanga chikwenzi moyo watu wose ukafuna banja ine ndikasema. Mere mashasha changu angoti wanga upo. Wamasuka mkazi uja. Jabanyanga nao. Wakwatiwa wenzilanga. Ndikufinyika poti wanditawadi moyo winao wina tuzizalenga mina maybe mwina. Pawi uja. Hawi uja. Chema uja leo wandikwatiradi. Tibwereze nsopamba wipo. Pawi uja. Oyamba yemwe uja. Yemwe uja ndabereka naye lero mausamachazamba wasiziziwika. Ati chule chule iwe ndimwe kutore. Bola chikondi zonsezo zizabwera. Mwalandu mukamtukanga onani mwaunomba mulamuye peipa soja ndaimba chitumbuka usati mtima. Abana bafika popyesanti buto lanu ndichiyani. Ndirolera ntchito yanga ite koma lero ndikumasulani mukuyendera njale yapauma mukugona muchima msoni. Mabenefits kaya kuti manaiti. Sinena nthawi ndilololokudalokudaya. Lankhula ndadzukulu. Ondera msukulu wanga kalata ndinalandira maume unalemba tabwera ndeka mzaziwona. Tafika posika basi. Usadzera kwanzako chuma. Kuwapusa mai yake akangolira musandikumbuse imfa yakuta malume izondichabe muyende muzimu. Napeza anthu kulibe malume. Kukalangati yanasamuka maliro sasalawereka koma ife yanasalowera kusiyana zakaziwiri mukazakumana tokoze Mulungu. Aululeni, aululeni, atiwe woka siri kumuti. Tawauzeni, aululeni, aziwe woka ziri kumundu. Atiwe kuti msungwana uli bwanji, ine ndikudwala nthenda ya chilendo, umakhini ndiiwe. Ndimangokuona ukamadusa yapa kodi kwanu kuti tandiyaka mama sono lelo ndikuuze zakukosi kwanga kageleza chitetezo cha mtima wanga. Mpaka wandichotsa chimbenene ineo cha ushosha wanga upachala usiya. Mama le, mama le, zakukosi kwanga. Mama le, mama le. Remember mastera sana diwe. Iwe. Anasema ukafune big man. Mutayaso kuti muwatsutu apaso bwana. Uzakwereka upite kumeneko. Uteni maziwo. Iwe. Thousand. Thousand. Akaza kwa jani pano ndi akaza kwa bwera kuno ndikaza. Oh, uzenge kuti akaza wamwatu vere mucha. Wamwatu vere mucha. Kodi kuno ndi Oh, kuno ndi kuti ku Zimbabwe, chabuye muzi kuno ndi ku Zimbabwe, wamwera kwati ku Zimbabwe. Kuni ndi pati. Ayuda. Iwe samati Ayuda. Ayuda. Kapereka ndalama. Kapereka ndalama baba umumu nali mu. Uzuna kuna munga muweka. Ni mutu mututu. Nasiyaso ndalama zina Ni mututu mututu. Takupope ni shughuli ni ndalama. Mabwera awiri. Osati mwabwera awiri ya. Watipeza wabwera awiri. Watipeza awiri. Iwe uzikanati mwabwera awiri munthu wachita kutipeza pa. Chimakachita. Icho ndi changa nabwera nacho ichi. Chimakachita chani? Kodi iwe Chanthuchi. ndiyo chapati chacho chichobwera chichi chikuthanza chake iwe kono kutumula nacho chomwe chicho. Basi kadi wakubala wakubaija simnasiye. Kamuzuseni mumusacha bwerese ndalama. Ndifundisa mina. Musamire utani usanapereke ndalama. Umamwa ndine. Makobiri ndipereka. Pereka. Pereka. I pay. Pereka. Tapereka ni aye pe. Don't touch. Don't touch that wacha. Chizungu chacho chichi. Iwe pereka usipita. How much? Iwe vere mutima Vere mutu makula kwa. Ndio wacha how much vere mutu makula kwa. Magazi la Iwe vere mutu magaza kuthamanga vere Magazi anga atakutama. akuthamanga kulija. Vere mutima kula bwana. Ndakupa sabata. Ah, iyo sitatenga bwaji iwe ndame nditenga. Ndame nditenga. Taima ndikhale kaitwa apa. Ukhale kaye pasi. Unene povuta kuzusa ngati. Ino. Iwe chani. Yuda, tiwerengerani. Tiwerengerani chani. Yuda kama kupasa soma kwenye nthumba tuzike apo tizikuwereke. Iya sapato musile ni yayi. Iya sapato musile. Ino. Musile. Kuchalichi. Eh basi sapato musile. Kungobwera pano baso woko. Ora lika kuchalichi. Oh, munandichera. Eh. Iwe tukha. Mwana mwa pang'ono. Eh. Kupeza ndakwana. Eh. Munapanga chani. Munaika volume. Eh. Imaikamo. Munalichisitiramo volume. Timazota ndosusuka ni muwangati. Eh. Mufikire pa umenewo. Okay. Ndipo masiku akubwera wandizi utenga tameki ndizi kakaye utameki inokakala kuseli. Mufere moyenda. Tiimbire polisi anthu achapezeka. Anthu ache. Polisi kuti atani. Angubwera. Azatani. Muiniform. Polisi ibwere apa. Pati. Ana munthu sanakachidwa kumuzi. Ndani. Subweni. Subweni anakachidwa kumuzi. Sikweni anamwalira. Ofesa isoni. Kweli iya isopano 1000 1000. Ndinakubweresani kali. Mwetsa mazi. 1000 mwati sikweli. Yayo sandiandikira. Iya masikwati anaikidwa kumu. Eh. Ine timati kuti Bwene anamwalira. Olopopo sipanalipepo anakangoikidwa ngati galu. Kumumika muchitsumba Subweni. Wanda thumba lalitali longokwana Ndemukulimbika Tamwe tamwani. Tazimwani tasiyani nkhani yawo apasini. Apasini. Wapolisi wacheyo. Tathirani. Ndicho ndinzanga. Eh, tathirani. Iyayi, koma iyayi kanga muninyengerere. Iyayi. Ndifamozi. Ndifamuzimo muno. Ife taziwana kuyambira. Sipwini nkhani jenafika pokoti kwakuganiza. Anaganiza zomwalira. Kuganiza ime munapanga inu. Message. Foni inali ni ndani. Ndiye ndifusa ine ifoni ndi yaine. Kodi foni ya ndani? Foni iyo ndi yaine. Ndiye wakubwesa kuti message ndi yandani. Ine ndi afuse kuti foni ikupeleka ndi. Sauzande awa ndamunanga sakukhuza. Oho. Message kuchita kulemba munthu Alamu. kuti unganithawe kulumu chonchi. Alamu pali message. Eh, Ine mnaiwerenga. ndaiwerenga. Nemukwafuseso kale. Foni ndiyanda. Message yabwera mwili Iwe ni ndani. suli pabanja ndipo sandiwonjeza. Ah ah. Kodi foni ndiyandani? Foni iyo ndi yanga koma message yabwera ili m'manja mwandani fuku message yo foni yo. Kuti munthu uita kulemba kuti ungandithawe kulumu kundisiya chonchi Ndione ndipasa ndalama. Ndione. Waluma werenga. Mungova tine. Yomweyo message ali pamwepo message. Chifukwa chake chani? Inu Kuthawa chimene munthu chikufuna kulumu iweyo sampasa ndalama. Chifukwa chake chani? Inu paine poso ndiye kuti mukananena kuti amuna ngati ochenje ayisesi mukubwesa kumanikalipira. Kuyesesa wagodani. Uthawa. Kodi chomwe mafuna. Ndione nambala, ndione nambala. Iya, idikanika musabukulume. Kodi foni yo ndiyandani? Foni ndiyako. Message yabwera foni ili ni ndani? Yako. Message ndione na Message inali ndione. message ili yabwera usiku. Yabwera usiku. Yala imanikae. Message imata kutumizwa nthawi zino kafika usiku. Message imata kutumizwa usiku kafika Zama mamawa. network, zama network. Kaja mpake. Ozati kaja ndione nambala Kaja mpake. ya zilo chani. Ine ama message anga osawabwera ku 08. Isi yabwera ku 09. Message imene ndiyani. Undiuze bwino. Apa tutuluka. Apa tutuluka undiuze. Nani nakuta? Ozati udoro. Message yabwera ku phone. Alipo mlango anawe iwe. Alipo mlango anawe iwe. Ine mai talikani ndipange kaisogolo la moyo. Iwe sandi. Nani nakuta? Kuli chani. Akazanua amakonda kupezeka pezeka mmalumu. Iwe malumu una. Sikuti mumenye Yuda iyayi. Ayi amene tundu wankulu. Iya taimani kaye. Amene ni mkulu pa amene yo. Kodi kupezeka kulumu ndiyanga kabuno inu. Ngati mukunana ndi kupezeka kulumu inu. Mukeza kuti ndingasange itapezeka kulumu. Mwachitogwira chani. Ndachitogwira chani. Kumene kulumu kwa. Ndakugwira ni message ndi ineyo. Ine ndikugwira ni message. Kulumu kwa makafuna cha. Iwe message imene akukufuna akukuza tuzoona ukatisi chani. Saone ngati kupanga undudo. Sudo kudoro wa chani. Aliyese mwanga ine mafoni message yose kumene ikubwera papa. Ndiyako. Kuli chani. Ayi. Ndiyako. Osada ine iwe. Ile Wakuda mo ine sokosa ni madana. Ndiye ndikuze kuti. Za usiru ni madana. Za usiru nacheza chani. Kodi kwa akazi kwina amapita ku malumu koma akafuna cha. Ndani. Chomwe ndibe ndibe. Sopano message kubwera kumfoni mwa iweyo ngati mkazi. Kwa amuna amene kulembera message kwa ineyo ku. Kwa ineyo kuthawa kochani. Kwa ineyo kuthawa kochani. Kodi ye. Mulibe ndi machire. Visitors. Visitors. Kodi awa iya. Kodi awa. Bata mwaona? Apezeka ni message. Kodi apongo. Apezeka ni message apongo zake. Apezeka ni message mfoni. Achi ngani? Ndinali kunyumba. Awa asiya foni. Foni ine ndikira ndikira ndikayanga ndopanga ndere. Ine ndizidikira zaka jasozo. Yeah. Oh, paja munabwereka foni zana. Yetu. Ah, message ndi yawa. Yanga. Na yeye message ndi yawa. Message ndi yanga. Ikuti chani? Baja kuna iya shiza uhure. Iwe wewe sio malitambira manja kuti wandigwira ne. Iya nakasi apa napanga remind, napanga remind. Message sio mandigwira kuti Iyawa. Message akupshana mtima ndi yawo. Atumizire. Message akuti chani? Ni ndani kodi? Akuti inuyo imani. Zisakupwetekese mu. Message ya mukulu. Ndalama iyi. Akuti anamuthawa mkazi kulumu osalipira awa. Ndiye message mwe ndiye ndani? Maza munabwereka foni. Bana bakusambira akusambira manja ali telefoni inali ndine kunyumba ndali kulumu kwa kunali inayo sona zimene zo. Message ndi yawa, message ndi yawa. Iya. Ndani. Ah. Kaja mpaka Ii. kaosa kumenya Sabana ulu mkazi si waweke, mkazi si waweke. Iya, mkazi iya msieni, msieni, msieni. Ndiko mama pita kumalumu kwa Kumalumu kwaje kuti? pita. Akuchita kunena kuti anakuza ndani kuti hule amakhala baba. Anakuza iwe tanapita Ufuna kupweteka, ndio ufuna ukhale ku. Ndio ufuna ukhale ku. Pakati panu pakhale munthu. Ndio ufuna ukhale ku. Ndikakuchapira-chapira ukavalavara chonchi umali tiye fulasomanyana apa. Tenga ni malaya, tenga, sikuti ndingalepera kugulisa mwa ndibe malaya. Ndimavutika kugula sopo naneso, ndimavutika kugula sopo naneso. Kodi inu? Mwatenga, ndipase ndalama ingazipita, ndipase ndalama ingazipita. Ndiwasolesibagulitsidwa mwano Palibe so chimene Sibagulitsidwa. Mwina ine mona ngatopanga nane masomo. Makhala kufuna. Kaya mona ngatopanga nane chazipita kwa Kodi tu business. Wasabweza foni, wasabweza foni. Business muning'ambira. Iya, mukana message bwana. Ino mukana message. Kodi message yondiyanga? Mukana message. Mukana message. Ika kaya ndama sunga na biya. Ika kaya ndama. Ai. Uyu ndikumanena kuti ne message iyo ndiyayineyo. Kulija. Kulija kuli message ndiyanga. Ndiyankolako adeko makhalira kumapita malu. Akanga timing iwowa. Eh. Zauchiru zajani. Zauchiru zajani. Mwa undipe ineyo. Undipe ineyo. Iya, undipe. Ndikukulira undipe. Nimwamba maru aliko. Maru ake kwa Yehova aliko. Anani na kale. Kodi maru akobla jani kwa iwe. Ikwese jani. Ikwese jani. Mwa undipe ineyo. Mwa undipe ineyo. Mwa undipe ineyo. Mwa undipe ineyo chabu. Mwa undipe ineyo. Ine tindipe message. Apangozi, apangozi. Mwatazira. Apangozi, kadikira nikaye. Message yodu ndiyanga. Mwakati. Ndiyanga ine. Abena. Mafuna mundipitise kwa Yehova. Mapito changero ndazuza mandikonzera malo. Munathawa kulumu ndino. Ai, kodi tu ninkhali choti timangokamba kumangocheza basi. Timacheza toi. Aching'aning'ani. Ineyo. Ine aya. Ndikumapita kumafoni sindikuta. Kodi inu? Foni mukutenga? A 1000 foni yakutani? Akutenga. Aching'aning'ani foni yakutani? Pakabwera message ndiyanga yawo. Yawo. Basi pita. Ndekuti nangasika uliyafikira Manja mmanja mwa. mwake. Pita. Komanso mwina Iye sudolo. Apangozi, apangozi. Sudolo. Nimafuna ningokupemphani. Mwina aseka kutumiza saucheni. Ndalama. Msanga uchenda? Suzo makani. Suzo makani kaseka kupeza kuti watuliza message. Ndiyanu so message. Iwerenge. Koma muda yesu wankazi ya. Ma message anzanga alibe mafoni. Ma message yosama foni yanga. Ndikati makaka omwe aja. Kodi inu? Majani? Makaka. Ndi makaka usiku palivuto kudya makaka. Zulo sitaja makaka omwe ndesidelesa lijesa makaka. Zulo maza tinangoja tinakusamba manja kumangoja. Lero tiajele masukuni. Akaenda kutasisa. Za usiku. Ilo la za usiku. Yaani kanisa ngati mamuna. Anthu akumadya zomwe zomwe bora kungotishinda majedu. Tidyerero. Mwamu. Mukaita mwana ndolo. Mwamu samakale ndi pfuma ya. Aya makaka ana ndolo. Kunjaku kuli maboss lady. Maboss lady. Alamutu. Taoneni. Ayo. Awa. Sikani. Mulamu. Koma anthu ndinu anthu oyipa chonchi, ndinu anthu oyipa chonchi. Atatu muli apa, azibambo inu ndinu anthu otani? How old are you? Ndichani. How old are you? Zona ching'aning'ani ineyo mmene mwakuliramu, zoona mungamabhakire awawa zona? Kwabhakire. Unati kuche message chandiyani? Mati ndiyanda. Message ndiyanda. Kwa inu munaiona? Akulu akulu mukuthaweni. Kali basi. Kuti zawaso bwanji. Kali basi baba. Bwanji isu. Satano. Kali basi salama. Satano. Mukuzi my 1000. My 1000. Satano. My 1000. Perekaniramu awo koko. Ndipereka. 600. Iliyo zona mungamaphinyirane maso mapasana masaini. Iwe watono. Kusekereni kuseka chimene. Nimabwera kugulisa. Chisoso chitalowa. Nimabwera kugulisa. Ngati mwabwera kuzamba uhule mwamulawe pano. Ulawe. Iwe utera manja mwazimayi. Chilanirako. Utera manja mwazimayi. Ndiye. Tachilanirako kolo. Inu mutera mmanja mwa mwazi bambo mwa 1000. Kodi inu? Kodi ndati mmakono umakati mukutoa mwezochita? Ndikweza kwa ndikukweza. 1.2 600 mutenga awiri. Iya, indipereka ndini. Mupereke ndini. Imeneyo look at me. 1.2. Inde. 1.2. 1.2 yaja. Loyamba. Lakokolo ndibwa. 600. Andipereka 600. Iyo ndi 1.2. 1.2. Ndikanene adi together. Ndiya watu. Iyo ndiye mutolere mundipasi. Mutolere mundipasi. Nanusu kodi Mutolere mundipasi. Ina ija chaji lono. Chaji lono ndiye kuti ndani. Chaji lono ni ndani. Mukakhalakhala kunyumba kubatsika izo zimafuna kuti Nthawi zonse ine munaona ngati ndabwa usewera pano. Kodi inu? Kodi inu? Ndangoseka tu, izi zandisangalatsa. Mwina mumapangako. Mwina inu ndazimayi woyendayenda. Azimayi oda. Kodi inu akazanu Ndinamba ndabwera kwanu zapempha chakudya. Mahule oyenda enda. Nambobwera kwanu zapempha chakudya. Mahule oyenda enda. Asauzani. Eya. Awa ndamba kupita kwangu kapempha chakudya. Ndikuti mukhale basi mupiridwe mphepo pamene munakhala pano pana. Ananena kale apuma. Ananena kale aboma kuti chani? Ine sindikuchedwa, ndabwera zatenga ndalama yambiri. So ndalama ndiyo matenga kuno. Ine ndi amuna. Iwo achoka nthawi yanji Ndiye saitani. Muzani inuyo. Mukumuza ndani? Ndikuza Eh, perekani ndalama. Kodi inu malowera bwanji nkhani zathu? Ndi pamalo panga. Awo apezeka. This is my Mesa apezeka pamalo This is my panga. country. This is my country. Baba. Ni marwai. Baba tapanganizani. Ni marwai. Nthawi yekwana. Kwa hiyo simunaji. Sindinaje munasiya ndalama yandiyo kuti mukandifunsa kuti sindinaje. Naye wana wephaliza. Ah. Ugwire niti. Aukire ndalama Inu- mama ndine. Aya ramakalika. Awari chimwana ni vaje vaje nkoswe. Nanga chaone kuno mmabwera cha. Amuna nu akamazuka kunyumba kosama. Osa mauza konko bai. Kuti andi mfuna mmadikira achoke abwere kuno aleze. Tangu ndipatseni ndalama yandiyo. Tapa sena azipita tapereka. Kupanga mapologamu. Yamo waisale uwapasi ya Yamo usale kodi inu malowera bajeti ya nyumba mwathu bwanji. Ono ndipanda kuti this is my country. Ndalama zizibwerera Inu ndipatseni ndalama ndizipita nthawi. ndizibweza. Eh, tapa sena ndalama. Ndipatseni ndalama. Chani. Kweza ni choimba. Ndalama zimatuluka opanda mali. Zochepache. Mundikhulukira. Tapereka ndalama yino azipita tipange sukulu la muwa. Tagwira ndikaye. Zikubwera, zikubwera. Tazigwira ni ndalama. Abule ni ndalama msamanyo zera mai. Ndalama ndalama zonse bwana. Zidi kupasa ni moja moja. Ndazindipatsa 100. Mapolo inu takhala mpa. Ndazindipatsa kayi 100. Inu muzili Bwanji zanu muzika pangira kuseu mtokepo pa. Eh ya. Atasale pele ubaya mwaza Mwana nibera. simandi. Ya, mupanga mwali mapangira mu. Ndipanga chani ndalama izizi. Ndalama zimene zizi ndikagwiritse ntchito yanji. Ndalama je. Ndalama iwa 150. Yachepa. Tavera ndikaye. Inu Yachepa. sizikukhuzani. Yachepa. Ndalama sizikukhuzani. Zilali babanje, zilali babanje. Zilali babanje tili anthu angati Anthu kunyumba. awiri simukaliteke pakati. Ah. Inu kujira mbali nayo. Inu Inu kujira mbali samani- nayo. Mufuna kuphekesa. Pangani soda kuti mavuto anu mwamva. Anthu atonenga nyozi Pangani soda kuti mavuto anu. Anthu atonenga nyozi kudula. Sawerera nawo zambaje watu. Kodi 1000. Mapokoso amene mukupanga. Hata ndikaye budget ndikuipanga ine. Akuti 150 ndingakagule chani. 150. Muzika menyero. Iya muzika menyero. Mundivese kaye ndi. Tazigwira ndikaye munthu akulu. Hanije mwenye. Kolije. Mwina ndalama wapereka mwina ndi yamazi sitikuziwa kuti ndiyaje. Mukalandikira kaya munthu afotokoze. Akamalira Services ali pa 100 kwacha. Wiki yosera kakuja services. Tomato sauce. Inde. Tomato apanga modzi 50. Mukamanga muja mukati misekendulo. Mafuta ndani. Mukati misekendulo muzikajanga tinyama. Pakeni, akaja pakeni, akaja pakeni. Kwacha. Musipanga Pano sana. ndi pamalo paine. Pano ndi pamalo paine. Sinopa kubwera. pa- Samakhala amakani ndalama isi kukwana iniyo ndalama iyi. Iniyo munthu zoti mawaboto limene magula la mawalo magula magula wa. Nanga 600 ndiye wakandipatsa 150 Ndiye shabize zamalezeresi. Shabize zamalezeresi. Amalezeresa wakuze nuti afuna uleze. Awa ndiye kufuna kuleza. Kulezera kumadula kusiyana ndi kukhuta. Kodi inu. Mukula Kodi ujeni. asabuzani. Eh. Nanusha bezikhali ngati munthu wanzeru. Akula soya pieces. 150 ndiyaje. 150 ndiyaje. Soya pieces, tomato, chacha. Ah, Mafuta soko. subweni. Mwala ulotwa. Mwala ulotwa. Inu. Mwamwona kati yampakeni Mwa mwathawira apa. Eh? Mwamwona kati yampakeni mwathawira. Subweni. Paja nawe sumawerengaso nawe. Eh. Dikira ndikuonese. Apa apolisi vakuti Asabuzani. Eh. Asabuzani. Eh. Mwala ulu. Iya ali moyo. Tabwera iweyo ije. Ching'aning'ani, Tabwera. ching'aning'ani bwera. Mese ndinapata chini mwamwalira. Oh, ndamwalira sukuti nene kuchipatala kwa chakuti kati yampakeni wanandimenya. Waona? Apa chonche apa mwaona apa. Apa. Koseku kunali mabandeji mabandeji mabandeji. Ehe. So apolisi akundiuza kuti Ehe. kadi yampakeni apite kuti Eya amange. Eh. Amange. Amange. Ii, amaya wandendede. Eh, apa vampanga Sanamalize tukai. vampanga charge kuti iye attempt murder. Eh? Ate ja. Attempt murder. Ndiye kuti Attempt murder akakumba kunkoma. Yeah, iyo mattress. Ya, Koma. siwaje sila mtu hiyo. Yeah, iyo mattress. Akakumba kunikoma. So Apita apa kulikoma. akakumba kunipa. Ehe. Eh aka. So Kukoma. uye Kukoma. kunipa. Leo kuti Kunikoma. Iye kadya mpakeni Aha. wanamenya kunimenya kunipweteka Eh. kuna kunikoma ine. Iyo munango khala basi munango kumenyeni osabwezera. Ah, ah, ine ngati nimaona onani karata iyi. Ehe. Hii choncho. Iyo kati kulikoma. Eh. Kuyanganya mpaka sana pite kulikoma iyo. Apa Ah, akaja ah, pakeni. iye akakumba kunikoma. Apa ine ndimtengera ujeni mwa wake uti zichoserana. Inu mpaka- 200,000. Anakubera ndalama zingati? 200,000. Inu munasala ndibwa. Palibe. Palibe. Munthu umene anamenyera musimukumva amene afotokoza kuti anamenya. Apolisiwa mpaka na chidindo. Tsopano. Nangufika kupolisi kula, onani, nangufika kupolisi kula, nalongosola, nalongosola mbwa mtu achidindo nkhana d. So apa kajampakeni wamangika. Anatenga chidindo kudinda kuti d yenu diyo kutera kuti Iyi inanusa kutengeka. Kodi kukanga ndinu simuwazi kubereka bwachi? Vati apa ine ndikufuna kuti Zimene anapanga asibweni mpakeni sibwino. Ayi. Kodi sikuti tuiwo anamenya kwambiri. Ungoti awa magazi yawo amathamanga kwambiri. Wanamtimba kwambiri tu. Anamtimba. Kutimbako anamenya kwambiri kuapa. Sono kuti kutimba tutimati munthu ukanyambata taikakuima pakosi. Ndiye timati kutimba. Ndiye kutimba kwa anakumenyeni. Anamtimba kwambiri apa mpaka ndinagwalira kata ine ukazuka ndikupeza kuti vimagesi vili chonchi kuchipatala. So imwe kadya mpakeni walikuti wamangidwe apa basi ine nditengenge mowawu. Nanga sipano mowa mukutenga molomoti mutisire feti zima. Tikuchosera pa 200,000 iyo. Ndiye mukanasainatu apa kunena kuti ndinapitako ndamwe mowa utachoserana. Imwe ni maso muonenge. Wadaching'aning'ani ngati apolisi afika kuika chidindo ndekuti nkhani iyi ndiyayikulu. Inu tiye ndikulozereni Tiyeni. Apolisi ndi abale athu. Basi. Apolisi ndi abale athu tikakambirana nawo. Ndanga sinduti ndikalozere kulaka kumene analowera. Kanilozere uku kuli urgent basi. Tikubwera. Tikwiza. Ndikalozere kulaka jampakeni. Ndinasirika amene. Munatani? Nasirika. Kuzoza kuti palibe munthu amene amapange nawo masawe. Angonjera makobiri. Angonjera. Mudyala ni ndalama amene anakulokani. Wachokera kutali. Munatengera zanthu akumangoje. Ajanga mapita ku South Africa twa malokazi mai. Chipongwe. Bambo. Mwayi usubwera. Upeza kuti wamuloka mkazi wagwidwa tipoti. Lobo linaye mundende. Iya iyi usatiso kapena kugwidwa tipoti. Koma wamuloka mkazi wakapezeka kuja ndi local down. Mkazi azingozunzika kuno. Kodi inu? Bambo, tisamafinyike gwirani mazawo angayambe kupanga ndere. Mwayi subwera kawiri, umabwera kamozi. Siye ujakaja mpaka ni wathawapo pano. Tiye naoni. Mwana ndinalezera kale apa ndikuhanga ndikuchosa maso. Ayi, go ahead. Easy. So ino mukanazingovine kwa nyimbo yanaimba kale. Amadikire kuti tizivina. Usira zi. Kuti pajamene Kumele ku budget. 150. Akapanga. Koma nanuso mmaujezi. Soya pieces. Kazi iwe. Mungoziwa kwapa amuna akazota amadi akatatu kwawo inu ngulephera kuathandiza kuti azidya katatu. Sanika sakuti akanameja saneneko. Kuyenda ngati ngumbi chomwe mimi. Inafika. Yes. Amen. Walidola walifa. Sungalikuzinalika kuti uziwa ama kuleta amene waphunzitsa anthu ochuluka makupule uonenero. Aviye baba iwe baluvire bakuwa. Nthawi zinenso tikumapina za masiku ano. Zimakhala bwa kodi amene ndi kwa Ndikwalakwala. Zili mukwalakwala mumu. Iwe shuwa shuwa. Oh, Apanga zama zofika kuzapanga. Ndiye pali mavinidwelo nkuzeyimirira. Gaba, Gaba, Gaba de Nyamuhango.